Diphu Rongmarjong pen Rongkangthim arong Rongker karkli padopon. Karbi akhei atum ha sining pirthe nangplangrep pen hako phisar phusar arni pen kekroi kapinchong ahavar rongrup arlo amu asang keplangtang an riso ejang sarpi sarpo aklip angphar kedo-an keso ke-un-e avur akrem pen chenglok sonsuri kesung pen kachepajokji anparta ningkan asengkan pen choklem chodam amo mephun me-etji ajoike jokvanji aphan pu matha ponsi Honghari mate aron barim aphan kekroithip a-Karbi arat atum rong isi angbong pen mekar kedo-an tangka maha chirung chireksi Than Rongker Arnam aphan thokjir ponbom. Vangbomsi bangso ajutang nonputa Karbi akhei lalong chirthipsi dobomlang. Lasi non Rongkangthim Jirsong Ingti arong lapen Rongmarjong Longki Teron akursar atum pen le arhele arjupon ik sinang. Longki Teron arong, Rongmarjong. Lasi dak karkli an abangke, vo-un amukan abangke mesenlo. La non la kurusar atum aphanta thanlo pen nangchethanlo. Itum aphan nangpachinilo. La vo-un amukan abang mepiklo. Lasi laso aningkan abangke mesenji, jirlo pherlo le dam seta. Ba ilitum habit haram le itum kam do pu seta matha nangnelo. Lasi mepiklo, lasi kurusar atum aphan le choro parpiklo. Lapen dak rong asor pen ladak organizer atum aphan an neli choro parpiklo. Lasi la-an atum ke, kesi kedang mane kechepaduk apot neli suri suri akero pilo alangtum aphan. Piklo, aphrangsi nelitum ladak Chesong Ingti arong. Jirsong Ingti arong, Rongkangthim. Nelitum ladak Rongker karkli labangke nangli nangkarju ke mepiklo, lapen aphrangsi nangtum aphan ning thir-et pen nelitum arong rong don mekar sarlar atum pen ning aklong pen nangtum pherangke abitung kedo-an aphan sitame ning thir-et pen Hemphu Mukrang Tera Sinja Than Chidi Arnam Pharo ahong hai keme ahowang keme hangsi nangtum aphan pajir-iklo lapen kardom nangchipi-iklo, ningkan ni kardomlo. Si nelitum kepudai abang lalo, ladak ke nelitum rong achukim, rup achukim ke ningkan 2004, 2004 aningkan penlo. Ladak rong nangchukim, rup nangchukim det pen nelitum penan abang dak itum don thom phli vet ajok Rongker nelitum karkli pon peman ni detlo. Laso aphi nelitum arong asar akanghon la non Jirsong Ingti akanghon pen dak don pho throk throksi nerkep sirkep pu nangbatbom nangbatbomsi penang an abangke don 15 an ke penang an ke nangbatlo. Nelitum Rongker karkli sitame ningkan throk. Oh, nerkep. Ningkan nerkep an avelang jo. Ningkan nerkep avelang. Dak ningkan nerkep angbong karkli abangke nelitum choro nangji akehai Sonjib Rongpi ahem akesar. Alangli si nelitum aphan dak lason lason klemlo, don pho throk throksi nerkep sirkep ta klem me pu nangthanlo, lapen nelitum alangli pen nangkethan asap aphong nelitum tokdunlo, lapen klem ta klemlo. Angthek ta longlo, rong rup aningkan ban ladak arong nangkebat asonsi thekpon longlo. Hala bumut bokan kimi atenglo. Lasi ladak ke nelitum kopi pusi Rongker karkli dam-edetlo pulo tangte, mane Sikur arong. Dak Sikur arong loksi parong throk lapu tebok ari an ke kalanglo. Lake Sikur